Sabado, dadaan ku diyan. Sige, Father, hintayin kita, ngana. O, migmisa ku pu ketang metung a baryu naman king bahay pari, king Paligi. Alas 10, e pu lulam-lulam makanyan. Makaslag yang makaslag ing aldo, ne pu. So, migmisa ku, kaybat kung migmisa, siyempre, pakanan da ka pa, balu yu na ing paring mataba, ne pu. Pepakan de pa, kaybat anyang mayari, maliswas na ku kanyan. Kareng abe kung nights, nukarin ya ing tuku, ngaku. Mipaglalawe la. Nukarin ya ing tuku, atyu ke saken. Metung oras at kapit na yang atyu keng kilub ning saken king pali ning aldo. Anyang akit me ing tuku, Diyos ku, kalsuran na na datang, ne pu. Diyos ku, ngaku, biayan ye yan, biayan ye. Ana nang subuanan den danum, ana nang kayan de. Minta ke pang Clara. Karas mi pu king pang Clara. Dalan yu ba na, Father? Ngana, oo, nandito na, ngaku. Dili na binye mi ya. Kayakit na pa mu nining tau pang Clara. Father, naghihingalo na yung tuku mo eh, ana. Hindi na yan bibilhin. Talaga, ngaku. Ay ta, ay ta, ay ta, ngana. Ketang arapan na, mete ing tuku. O nanu ya pa kanyan, goodbye, 30,000. Ne pu. Sabi ku king sarili ku, len mu na, ding bage e papansinan, ding bage alang kwenta, sung ating memansin karela, mikakaulaga ya, mitatas ya balor, ngara pin. Kaluguran kung kapatad, o ining sasabian na ning Ginu kekatamu, kening ebanghelyo, o ining mayap a balita kekatamu. Ngaku pin pung sinabi kekayu nandin, bayu taya paliguran ing Apung Ginu, liguran na na katamu, minuna ne kekatamu. Nya ngana kening ebanghelyo, deng denas ngana, adwa singku la ren. Pero e na paburen ning Dios Ibpa ing manabu ya ing metung a denas king e na kabaluan. Makanyan ya kaulaga ing denas kaya. Anya pin, nung ing adwa singkung denas maulaga ya keng Apung Ginu, e di mas lalu ikayu, ngana kekatamu ning Ginung Jesus. Mas migit kong maulaga kesa kareng denas. Apat ing buntuk yu, ngana, reng buak keng buntuk yu, makabilang la ngan den, ngana. Anya pin, papakit na kekatamu ning Ginung Jesus nung makananu ing maragul nang lugud ning Dios kekatamu. Dininan na katamung halaga, pepatas na ing ulaga tamu uling pinansin na katamu. E na katamu mu pinansin, e na katamu mu inatu, nune liguran na katamung e mu nanu. Anya pin, we are priceless. Maragul tamu hulaga. Makamal tamu, ne pu. E tamu pu adwa singku. E tamu pu alang kwenta. E pu itang akasanayan mu, nune maragul tamu ulaga at mamahalin tamu dahil mahal tayo ng Diyos. O yan pu ing mayap a balita kekatamu. Anya pin ngana kening ebanghelyo, makatatlung beses, ne pu, e ka tatakut. E ka mitatakutan. Uling e na ka paburen ning Dios. Nanu ing pigaganakan mu, nanu ing kekang worries, nanu la reng maka-pressure keka, e gana-ganang den, ilele mu uling atyu ing Apung Ginu a lugud keka. Tutu, ing tau, mengari yang balamu alang kwenta. Bandang tauli, manabu ya rin keng kasalanan. Bandang tauli, miyungyung ya keng karokan. Bandang tauli, balamu magbalik ya ketang gabun a penibatan na. Pero, uling liguran ne ning Dios, uling pinsinan ne ning Dios, mitas ya ulaga pasibayu. At megin yang maulaga, mamahalin nga tamu, because God loves us so much. O yan ing lugud na ning Apung Ginu. Nya pin ngana kening ebanghelyo, e yu pitatakutan ing makapate king katawan dapot ing kaladua, ali ra ne man. Ing Dios will till the end. Anya ing hamun na mu kekatamu, aduang bage, kapanaligan. Manalig tamu king ing Dios, tapat yang parati king keyang kasunduan kekatamu. Tapat yang parati king lugud na kekatamu. Tapat yang parati king pamaging Ibpa na king balang metung kekatamu. Nya pin, ing kekatamung dangalan, ing kekatamung dignidad, binalik na ning Apung Ginu, uli na ning maragul nang lugud kekatamu. Mengari ya mu pu ketang kanta nang, hanapin ita sekretarya mi Angeles kanita, Kanta nang Celine Dion. Kilala ye? I Celine Dion. Nanu ing kanta na? Ngana, "You are my strength when I was weak. You are my eyes." Nanu ya? "You are my voice when I couldn't speak. You are my eyes when I couldn't see. You saw the best that was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. I'm everything I am because you." O, ita, sinuntunadu no na naman. "Because you loved me," ne pu. "Because you loved me." Uling liguran mu ku, e ku man manakit, manakit ku. Mayna ku man, sisikan ku, ngana. E la kung boses, pero ikang meging boses ku. E ku na abut, pero tinas mu ku, bang kanita, ayabut ku ing pakiabutan ku. "You saw the best that was in me." E mu ikit ing kakulangan ku, e mu ikit ing kasalanan ku, e mu ikit ing dewakan ku, nune linigtas mu ku kapamilatan nang Kristo Jesus. Bang kanita, magbalik ku king kekang pakamal at lugud. Bakit? "Because you loved me." Liguran mu ku. O, yan ing lugud na ning Apung Ginu kekatamu. Anya pin, e tamu alang kwenta, e tamu adwa singku, nune mamahalin tamu, maulaga tamu king arapan na ning Apung Ginu. Anya pin, e na kata paburen kapilan man. Nya ngana kening ebanghelyo, e ka mitatakutan atlung beses, nune ing panagkat na kekatamu, kapanaligan at katapatan king Dios. Kanita tamu tune akit, itamu maulaga tamu, uling liguran na katamu ning Apung Ginu. Amen. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Ibpa tang atsu banua, ban malaya king sablang makapigil at takut, mikatetagan tamung bunga ning ban atalakad ing keyang kayarian. Nga tangan pung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Ginu, manalig ke keka. Para karing alang ministru ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mitmung katapatan mipasyag karing amanu na ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing kapatad tamu a leko re king bie ra ing Dios, ganakan da sa king ing e mipapasyag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasyag keya arapan ning Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikibanal ta sanang takut king Dios, a makaparusa king kaladwa't katawan king impyerno. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian a maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Panalangin tamu king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na ke sanang keya arapan mu. King pamaglakbe mi keti king yatu, alang takut at mitmung kapanatagan ke sanang manatili siping mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu't kaisipan, at gawa na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal a Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, baus tamu king panalanging tiru ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakabetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ika ing lugud ku, ika ing Kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, ipagkalub me kekami ing katawan at daya ning Anak mu, ban ibayu ing kekang bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, bitasan mu ing pangakabus mi, at idala mu kami king bie alang anggang pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Megumpisa ne pu ing Triduum Mass para king kapagsadyan king daratang nang kapiesta ning Indu ning Alang Anggang Saup. Uli nita, ing misa tamu pu bukas, Lunes, alas 7 ne pu ning abak, at itang mismung kapiestan, June 27, alas 5:30 ne pu ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Den pung magdebosyun king Mother of Perpetual Help, yapin pu iteng announcement pu, at e re balu king Kapampangan, Indu ning Alang Anggang Saup. Every Wednesday, deng devotees na pu Mama Mary, second day ne pu ining mismung misa ngeni, ning Misa Triduo, para king Indu ning Alang Anggang Saup o Mother of Perpetual Help. Bukas pu, alas 7 ne ning abak, ing misa na, ing katlung aldo na ning Misa Triduo. At king kapiestan ken Tuesday, June 27, 5:30 ne man pu ning gatpanapun. Ne pu. Ne pu. O, simba ta pu kanita. At last announcement pu, ing kekatamung kaparokya, keni pu king Bulaon, king barangay, Baryo Bulaon, ing chapel da pu is up for renovation kasi pu mengatas na ngan ing siping, ing pung barangay hall at na ne king katas, melakwan ing chapel at ne king kababa. So, kailangan ne pu talagang ma-renovate, mitas ya ing bubungan na at mika-ventilation ya pu babo. Karin pu, e ku makapanyulud makanini kakapal, kasulya uling, ay Diyos ko, bala melitsun ya ing paring mataba ne pu. Anya pin sana, saupan tala pu, atsu la kening pasbul mayul deng kayanakan na ning San Antonio de Padua Barangay Pastoral Council, atin la pung tickets a pisasali. Atin ko pung dinalan? Atin kayu? E yu kakaila, so nung kinailayu la, mawala la. Ne pu? Anya pin, nung atin kong dinalan, manyawad ku sana, ne pu. At siya dinalan la pu retang tickets, atsu la pu ketang harap. Itang date na pu, me-postpone ya pu kenya pung July 1 kanyan, ing karelang draw date. Uling pung mika lingasngas bagya after the fiesta, kepalyarian pu karin king baryu, anya pin sana pu suportan tala at antabayanan, ne pu. Ne pu. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutukan, bering kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.